Lena y Tradison é un di kes grandis ézitu di konjuntu Pilon, fundadu pa jovens imigrantis kabu-verdianus na Luxemburgu. 2015 ta marka anu di ses regrésu a Kabu Verdi dipôs di un longu períodu di auzénsia. Pilon ta kotxi, pilon ta modja, pilon ta pila. Nhos ta tenti na konpas pilon. N ten serteza ma nhos ki sta la na kaza nes momentu li dja nhos sabe di kuzê ki nu sta ta ben fala gósi li. É isu mésmu. Alguns di nhos, kel grupu li, Pilon, marka nhos jerason i múzika móda Pilon, Lena, é konhesidu di txeu argen. Dja ten kuazi 30 anu ki grupu ta izisti, há más di 20 ki es ka tinha vindu pa Kabu Verdi i agóra es sta li i é di Pilon ki nu sta ta ben fala gósi li. Quem não tem memórias de Lena, Pilon, Tradição? Pilon é um grupo formado nas décadas de 80 por adolescentes e jovens imigrantes no Luxemburgo para incrementar a associação cultural que já existia. Pilon nasce dentro de uma associação cabo-verdiana. Ku idade de 16 anu, tinha um senhor ki txoma João da Luz ki ta trabadja na rádio, ki deve ser bu konxe, e ki txoma-nu, txoma jovem pa ba pa ba faze teatru, dansa, ba faze atividadi kultural. Nton, Na undi? Na Luxemburgo. E la ki nu ta vive, né? E dipôs nu faze dansa, nu faze teatru, más tardi nu ben, dipôs di un anu ô dôs anu, nu ben nu disidi, komu dja nu tinha grupu di teatru, grupu di dansa, ta faltaba nos grupu muzikal. La ki nu disidi di forma un grupu muzikal. Ambrósio konta ki ninhun elementu di grupu sabia tukar kualker instrumentu. Dipôs di grupu sta formadu, kada un parti pa ba prende u ki el si ki kontise ne. Dipôs ki dja nu pasa, dja nu bai konservatóriu, e surpresa es fladu, nau, nhos ten primeru ki faze solfeju, dipôs nhos ta ben pega strumentu na mon. Ui, kel-la dja ka era nada bon novidadi pa nos, purke nu tinha un poku présa. Nu tinha un poku présa. Nhos tinha gana toka. Sin, nu tinha, nu tinha gana toka. Klaru, nos dja nu funda grupu, no nu ka sabe toka. Nton, nu bai skóla privadu. Nu bai skóla privadu, dja nu fika nu ta bai konservatóriu i skóla privadu. La nu podia prendeba diretamenti i toka. Kumesa lógu pa toka. Ya, kumesa toka instrumentu. Nton, é li ki nu. Ki nu kumesa, tanbe nu ta ensaiaba tudu nos óra livri, nu da tudu pa pa Pilon, né? Conciliando a escola com os ensaios, nasce Pilon com uma linha musical centrada no funaná, mas nem o grupo tinha noção de facto qual o género musical que tocava. Ta parse mi ka funaná, e povu, povu ki ta fla mi funaná. Nton el é kuzê? Kal ki é stilu di N ka Pilon? sabe esse nos nos stilu N ka ta sabe fla-u izatamenti nos stilu Nos nu nu toka u ki nu xinti, u ki nu konpoi U ki nu xinti, u ki nu konpoi, né? Kantu nu funda nu ka tinha nun kabuverdianu ki ta tokaba o ladu di nos pa daba nos un Uns orientason, Sin, pa daba nos un orientason Ker dizer ki nos di di dia a dia Nu ba ta panha, ker dizer, trandu di stilu i múzika europeanu i u ki nos nu ta xinti gó. Kal ki éra kes artistas kabuverdianu ki na altura nhos ta obiba? Ki múzikas di Kabu Verdi nhos ta obiba na Luxemburgu? Ya, na kel momentu nu ta obiba Bulimundo, Tulipa Negra, Os Apolos, nu ta obiba txeu múzika kabuverdianu. Nton, afinal, nhos tive algun influénsia? Sim! Cerca de 20 anos depois, Pilon regressa a Cabo Verde e, seis anos após uma pausa devido à morte de um dos elementos, aquele que era, segundo diz Ambrósio, o pilar do grupo. E a reunião se deu graças ao Festival de São Salvador do Mundo. Ambrósio, que agora vive em Cabo Verde, onde resolveu implementar o seu projeto profissional, teve que ir por um mês ao Luxemburgo para ensaios. Nha manu ki sta la tilifona, odja, nu fazedu un konviti pa ben toka na Festa Senhor do Monte. N fla, uai. Dipôs el fla, nau, es sta na ponta dedu, bu pode ben. Ken ki dja, el ta fladu ma ken ki dja prende anda di bisikleta ka ta skese, ne? Sin, sin, ta parse-m tanbe. E so ki talvês ki el ta distrae na un kuzinha, ma so el da pidal dos, dos pidalada ta toma na kabesa. Dipôs el fla, nau, sta na ponta dedu, bu pode ben. N fla, bon, nton sta na ponta dedu. Agó prubléma, kantu N txiga, éra, éra kes, kes múzika, mi dja kuazi N sa ta skeseba kes létra. Bon, duranti kel, kel mês. Komu N bai pa kel-li, duranti kes mês N obi kes múzika tudu dia, tudu óra, palmanhan pa noti. Pilon está de regresso e espera poder manter a presença musical. Ambrose diz que depois de gravarem 3 discos, não pensam fazer mais gravações, mas esperam manter nas lides musicais depois da atuação no festival. Não mais nhos ka grava. Não, ka vale pena. Pamodi? Não, na na turnura ki kuza da e sima gosi kuza sta dja i ka di gosi ki kuza panha un un giravolta negativu pa artista né pa pa grupu digamos assim e pa bandas musical bu ta faze un trabadju ta gasta txeu dinheru ma no entantu bu ka ta Bu ka ta konsigi tra kel dinheru Não, ki ta invisti. bu ka ta konsigi nada pur isu Também ka bale pena di faze, né? Não, nu ka disidi di para, não. Nu ka disidi para. Nu foi obrigadu. Ok. Nu foi obrigadu para. E festas dja ka sa ta txomaba grupus pa múzika ao vivu Não, mas? ka sa txomaba grupu porque e. Tinha DJ. Tinha DJ, ta saís más baratu, kes ki ta ba faze playback ta saís más baratu, bu sta odja? Em vez di bu paga un grupu pa ba toka, bu ta paga un un ki sta faze solo, né? Sta faze un e. Kel solo playback. Sim, solo playback ta fikal mas barato, odja, es opta pa kela, grupo fika isolado. Nton e agora? Pilon. Agora, N ten, N ta pensa ma ma gosi li e grupo Bom, dipos, musical ten mas chance. Dipos di kel aranki di pilon li na festa Senhor do Mundo, nhos sa ta fika pa si, nhos ka ta Não, dal N ten un. N ten txeu speransa ma ma kuzas muda. Pilon está de volta e quer continuar a tocar lá onde o convidarem.